Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot.
This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado, pag-iriba, ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana, Manny Moxeya, sa serbisyo Asin Riparo. Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana, Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Maray na aga, Bulkang Mayon. Good morning, Tabaco City! Sa salubong na
Diyan po sa Syudad Can Legazpi and Ligaw. Pagbilog ni Bula. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Malu Lima, Sir Willie Nobora. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo asin Reparo ngonyang pungal daw kita nin Martes, Tuesday. Petsa 17 na po kita ngunyan kang bulan na Marso taon 2026. Sabayan po nila sa inyong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-uri-istoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apwera po yan kan sa mga pigpapaarabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kay ning programa. Oy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. March 17, 2026. Maligayang happy na. Ay na napupundo, sige na sa ng birthday. Paitasan na nindo. Oy, duman po sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan, tabi, Ma'am Rose Ann. Dahil nanggad nindo paglingawan ang sakuyang tugon asin pagiromdom. Pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado. Tamalang supog, siguradong lilibak-libakon man sana kamo kaya. Saro patabing tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Nawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi itaman sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan, tasyaman sana po ang nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa sin maging po sa imo. Patawa na kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginiribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, sabay po kita. Amen. Serbisyo asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, na check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Mox sa Seya, si Mr. Hall na tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga Reparo. Live na live!
Kunyang pong aldaw kita nin Martes. Pet sa 17 po kang Marso taon 2026. Siyempre, digdiyan sa BicolNet TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Nila doon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax, and syempre mga tugang, bawal po ang kidit, and bawal man po ang ma-stress sa mga panahon po, tabing arog kaini. Sabi ni Ma'am Rose Ann, happy birthday po kay May. Pakibati po, digdiyan sa Purok 5 kan Labnig, Malinaw Albay. Kamusta sa mga taga Purok 5 kan Labnig? Ano, birthday man palan ngunya ni May? O, di sige, happy na birthday pa! Sir Jerbs! Salamat tabi, Sir Jerbs! Talagang marag talaga si Sir Jerbs, ano? Maon maski puro paano nakasaglit si Sir Jerbs. Thank you. Kaya lang nabitin. Bali nga sa sunod na sana. Nabitin. Bali sa sunod na sana mabawi na kita, Sir Jerbs. Sir Gerard, good morning! Sir Edwin Sistina Marayna Agama. Oy, kabangaan na po kita kang bulan na Marso. Ano, kaya pa? Kaya ta pa daw ini? Ta padit-dit na tabing nagraralangkaw ang mga barakalon. Inay! Sweldo da man giraray naglalangkaw. Amo man lalay. Gabos nagralangkaw. Pero may magayo na bareta ngunyan sa mga tricycle driver. Igwapo kamo ki ayuda. Cash assistance para po sa mga tricycle driver. Itatao na po ngunyan na aga. Martes. Sabi yan kang DSWD. Pero tabi si Redwin, duman ini sa Metro Manila. Sa Manila mo na. Ngunya na aga, 5K bagay ni fuel subsidy. May mga maamay naman kay ni magarahe. Ano pa man, may 5K na ngaya kita. Bako ngayon, Sir Jerbs, pakakubra kang 5K. Patuwal-tuwal. Ilabas na ang pulutan. Maggarahe na ngaya muna kita ta may 5K. Ang sunod ngaya kay ni malang ko ang plite. Malang ko ang plite. Kaya lang one time big time sa nagarining asistensya kan sa tuyang gobyerno di. Pagkatapos kayan paka-payout nindo kay ning 5K. Nga na naman. Nga na naman ang sunod kay ni. O itataw tatabi ko niya na aga. Phone ko niya na aga Martes. Pero ngunyan man na aga tabi mga tugang mga kabayan sa mga produktong petrolyo may big time price hike na naman. Na!
labing 20 pesos na naman. Inay ko po. May price hike na naman ngunyan. Ay ano na tayo? Sabi kang Department of Energy, gwapa da kita, bastante pamandang supply kan sa itong mga produktong petrolyo. Sundo pa da Abril. Tapos kang Abril, paano na kita maggamit na sa nakitang Carabao? Bata dit naman sa nangunyan sa mga Carabao, taginiribo ng Carabip. Oh, dahil na baga sa kabasan ngunyan, puros di makina na baga ang gamit. Kaya sa mga Carabao, giniribo ng Carabip. Ay na sa mga Carabao ta. Silikutan mga gagamit ang ngunyan na di. Sabi digdi pagtas man databi kan mga presyo kan mga barakalon, posible man databi, posible man databi magalang ka sa mga barakalon dahil po sa logistic cost. Siyempre, sabi yang kan DTI, iyo yan supig sa sabing domino effect. Alangan man na day man magpatong mapalugi kita pang mga Pinoy. Ay, Diyos ko, nasa na Sir Jerbs. O niyan maurag, sarong sarong fruit vendor sa Tabaco City, Tiklo po, operation 480,000 pesos. Kantidad din siya bo na kumpiskar. Iyugod mo yan. Ang pigtitindangon yan kang fruit vendor ba ako natabi pruta shabu na. Iyan ang maurag. Shabu. Nem. Ngayon prutas kay ni may shabu Ano ang namit ka yan? Dakop sa Tabaco City, susarong para tindanin prutas. Antig tinda ba ko man prutas, shabu. Pangyari sa kinabang. Ano na tayo? Ano na sa nanggiribuhon tango niya? Ay bata, marayray ngunyan ta medyo magayon so panahon na di malipot-lipot pa. Ini pagtaginit na kita mag-aaburido kita kay ni kul kainin maestro. Presyo pa sa nakan mga barakalo. Kay kakan magkaray blood. Ano tabi manay Gina Malaginyo Cavite. Anan maray ta kay ning gibuhon. Irak man niya kita di. Itang mga pobreng tikoy. So, 4-day work week, piga adaptar na kang ibang mga LGUs. Pero ang tabako, next week pa ta, sa Biyernes, mag-holiday. Ayun. So, anlawag mo niyan kan mga opisina kadaklan sa mga LGU, alas 7 nin aga, maluwas alas 6. Ayun. Pag Biyernes, work from home, o kaya, bakasyon. Di makakabuilo ng gadso sa tuyang mga empleyado-empleyada, karabas, long weekend. Ang sabi, ang purpose baga kayan Sir Jerbs, dapat magtipid. Magtipid ki enerhiya, kuryente, gasolina. Di ba? Pag weekend, tadaing nga kilaog Sabado, Domingo, maray kayo ni mag-arouting. Mararabas yan. Ano nga yung nakatipid? Lalong nagasto. Ay, nay! Ipanyari sa kinabanta, no? Makonsilo kitang mga Pilipino. Imbis nga yaong mag-stay at home sana, na daita, siyempre, long weekend, marabas kita.
Bit-bit subilog na pamilya. Duman niya kita duman sa may malipot-lipot na lugar. Yan ang problema. Imbis ngayon magtipid eh. Hindi man yan pagtipid. Sabi di posible man databing maglangkawaan sa tuyang mga sweldo. Ayan sa Indo palanta kami dahil man na sweldo. Inay ko po adi. Paray pa kamumara lang ka man ng sweldo nindo. Kami dahil sana. Sumahirak sana. Inay ko po alas 7:21 na. O sige hata ko ang tado tabi mo ng linya kang Pag-asa. Ramon ta duman sa Baguio. So mga pananom duman tabi Sir Jerbs nag-riyelo na. Sa mga gulay nag-riyelo na. Maurag naman na di. Tigdi nga ni sa tuya kang pet sa 15. Grabe sulipot. Sabi kang barkada kong sultiro. Matigbak ngayon ni kisultiro. Dahil lamang ngayon kikakugus-kugus. Paano naman niya kami sa mga solo parent? Paano naman niya kami sa mga sultiro? Paano naman niya kami sa mga dala na? Malang lipaw. Ako ngayon tabi Chojer Binsa ang sa kuya. Pag birthday ni Chojer, kinaagan birthday ko na iya. Kaya dahil ko nang gadmalingawan ang birthday ni Chojer ta dispirasyan kang birthday ko. Birthday man ni Chojer iya. Hoy tabi Chojer. Sige pa siya na, taburuay pa. Ay, Boss Marpur, sir. Salamat, pertihon so native naman ako. Paurag sa mga syapol. Chojer, si Boss Mar na Burser, nagduman ako, paguna ako, may kulambutan. Man pala. Ara mo so tinos ako, mga Texas naman ako. Inadubo ko sa nabaga sa gata. Grabe sa mga syapol. Ito palang Texas. Mga Texas ito tabi. Chojer. Nailing mo na yan. Kaya palang mga mas ni Adunzo. Day pati nakauli. May day nakauli naman. Ataday ka na maguli. Latagan ko baga kigdaan ba kung durug-durug kaming duwa. Ay pagyari. Sige tara mo tada mo natatot na istorya tayo. Kontat tabi mo ng linya kang Pag-asa. Ramon takong hanggang no rin pa ining lipot na ini ining amiha. Lingon tada. Nasa linya na ang Pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang araw. Narito na ang pinakahuli sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Tuesday, March 17, 2026. Narito ang ating pinakahuling satellite image kung saan mas humina na nga yung epekto ng northeast monsoon o amihan at sa Luzon area na nga lamang nakaka-apekto. Nakita nga rin natin sa mga susunod na araw, posibleng mas humina pa yung epekto ng amihan sa ating bansa. Samantalang wala rin naman tayo na monitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw, wala naman tayo inaasahang malalakas na mga pag-ulan sa lugar ng Luzon. Gayunpaman, maulap na papawirin at mga may hinang pag-ulan ang dala ng amihan sa lugar ng Batanes, Cagayan, Isabela, Apayao, pati na rin sa may Aurora. Mas magandang panahon sa nalalabing bahagi ng Luzon kung saan sa Metro Manila and the rest of Luzon, partly cloudy to cloudy skies sa ating inaasahan at may mga tsansa ng mga may hinang pag-ulan. Nakikita nga natin by tomorrow, mas posibleng mas humina yung epekto ng amihan at sa may northern at central Luzon na nga lang nakaka-apekto at posibleng mag-lessen pa sa mga susunod na araw. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Metro Manila at Lawag ay 20 to 30 degrees Celsius.
13 to 22 degrees sa may Baguio, 19 to 28 degrees Celsius sa may Tagaytay, 20 to 29 degrees Celsius sa may Tugigaraw at 21 to 30 degrees Celsius naman sa may Legazpi. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Puerto Princesa ay 23 to 31 degrees Celsius at 25 to 31 degrees Celsius naman sa may Kalayaan Islands. Sa nalalabing bahagi naman ng bansa sa may Visayas at Mindanao, fair weather conditions ang ating inaasahan kung saan may mga tsansa lamang tayo ng mga localized thunderstorms. Yung mga kasamahan natin sa Region Services Division patuloy na maglalabas ng mga thunderstorm advisory, rainfall advisory o hindi kaya heavy rainfall warning kung kinakailangan. Agwat ng temperatura ngayon 2 degrees Celsius naman sa may Tacloban, 24 to 33 Celsius sa Davao at 23 to 33 degrees Celsius naman sa may Zamboanga. Update naman sa heat index kahapon na itala ang heat index sa Metro Manila from 30 to 31 degrees Celsius. Iyan ay nasa may caution category at ang pinakamataas sa ating bansang heat index ay umabot ng 40 degrees Celsius sa may Cotabato City, Maguindanao. Iyan ay nasa extreme caution category. Ngayong araw naman, tinataya ang heat index sa Metro Manila ay maglalaro mula 31 to 32 degrees Celsius, nasa caution category pa rin, at ang pinakamataas na posible maging heat index ngayong araw ay 40 degrees Celsius sa lugar pa rin ng Cotabato City, Maguindanao, at iyan ay nasa extreme caution category. Wala pa rin naman tayong nakataas na gale warning sa kahit anong dagat baybay ng ating bansa, pero ingat pa rin sa mga papalaot sa Northern Luzon at silangang bahagi ng bansa dahil posible nga yung katamtaman hanggang sa maalong karagatan. Sa Kalakang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 6:03 ng umaga at lulubog ng 6:07 ng gabi. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow at i-like ka aming X at Facebook account, DOST-Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-Pag-asa Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming websites, pag-asa.dost.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan nga po muna pinakahuli sa lagay na ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres, nagulat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayanan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Paluya na suamihan. Jer, Papadong kanyo. Paano kayo ni paluya na suamihan? Bata gustuhon ko sa naamihan. Paano kayo ni paluya na paluya? Ang sunod kayo ni puros babantayan ta naman heat index. Inay, may makusugnan tag-init. Iyon na inisupig sasabi ta, mag-iringat, ingat. Ta kung medyo nalampasan ta suamihan, takang time kang amihan, dakul man so tigdadara dyan sa mga ospital. Yo. One, inang ingatan ta, hining tag-init. Sigurado. Kadaklan kay ni atake di kurason. Tapos ngaya naglalangkaw ngaya kuyang high blood. Iyan mangyari kay ni adi. Yo. Sige po mga tugang, alas 7:30 na. An sa tuyang Philippine Standard Time, pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory.
MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha no, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City, along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi, Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Salamat tabi, Madam Aylin. Uhayo gozaimasu. Ingat po, pirmi. Siringman mga tugang ang programa ng inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Buruse, BM Attorney GIO Bungaw. Belated happy birthday man kay City Councilor Renier. Siyempre kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw, kawan man dyan si ABC President Cap Art Abela, BM Carol Siga, belated happy birthday. Sabay taman si BM Vic Siga Jr. And syempre yaon dyan ang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang parte pagkaaga. No, kapartner niya to. Thank you! O yan tabi mga tugang mga kabayan ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Alas 7:32 na ang sa tuyang Philippines Standard Time po ang programa. Mabarbecue muna kita. Per Barbecue, the best in Tabaco City. Usok na di malilimot, pagkat amoy pa lang solve na solve. Barbecue nito, legendary. Barbecue sa Motsari. Tinga, balat, isaw, paa at dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmerienda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Joa. Pasalubungan ng pamilya, pang merienda o ulam. Swak sa budget, walang kulang. Toy Barbecue, masarap at malasa. Hahanap-hanapin, di malilimutan. Tope Barbecue, Tope Barbecue, the best barbecue in Tabaco City. Pati ma-branch o matagbak branch, kahit saan siguradong number one. Sulit sa sarap, panalo ang lasa. Top Pork Barbecue, balat at tenga. May isaw at Adidas, may Betamax pa. Inihaw na binabalik-balikan. Sa murang halaga, mabubusog ka. Malinis, masarap at malasa. Wala ka nang hahanapin pa. Oh, barbecue the best, inihaw dito sa Coke Barbecue. Balik eskwela na, tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks.
Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Igwaman Sindang Branch sa TV na Makwa. Sa S9219 20 views Center. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas sige tabi mga tugang, alas 7:36 na sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion sa na po yan, makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sumanaganap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siyempre ang oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burze, BM Attorney G.I.O. Bungao, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Capart Abela, BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. Siyempre yaon dyan ang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Thank you! Sige mga tugang, balipuan sa indong lingkod. Ako mapogiraray si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni Ganyampong Aldaw kita nin Martes. Kahit sa 17 na po kang Marso taon 2026. Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Kaya ano papigalata. Doro diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Mapapainay kang unyanal daw na Martes. Sir Willie Nubura sa mga produktong petrolyo, may dakula na naman na pagtaas ngunya na Martes. Ang amog-amog so diesel na naman. Yo. Pig-asahan ngunya na 20 sundo 23 pesos ang posibleng ilang kaukan diesel per liter. Di kung halimbawa so last week so mga diesel nubintana ang per liter hunyang kan mga diesel crudo labi na sang gatos ang per liter o talabing 20 ang ilalangkaw ngunya na aldaw. So gasolina 12 pesos sundo 16 ang posibleng ilangkaw ngunya na aldaw. So gasolina igwa kilabing 70 may 80 plus 12 labi naman na 90. Malibong ka na ngunyan Sir Willie, tas yung mga gasolinan iba-iba ang presyo. Kaya kung halimbawa medyo maurag ka magkurukambas, pwede ka naman magkarga sa burbarato, may diferensya kay mga 5 pesos per liter. Kaya lang dahil ka nakasigurado kung maray so gasolina. Kasi pag medyo bako branded baga so gasolinahan, aram nindo mga branded na magagasolinan ta, makatakot magpapara kurukarga sa mga gasolina na subako man baga bidbid. Taba kay malay mo nakatipid ka 2 pesos per liter. Sir Willie, baka perambulan sumaki na mo iyon marimatay. Nakatipid ka 2 pesos per liter, magastos ka man kiribo-ribo
Pag na-route, sumaki na mo. Nata, sa'y ka ngayon nagkakarga ki krudo o gasolina. Duman ba kaya sa barato? Nem. Kaya bala ka mo kung saan ka mo makarga, siguradoon sa nanindong day marot ang sa indong mga bihikulo. Yung bala ka mo kung duman ka mo sa barato, day man kita kimaginibukan tayo, man talagang maray. Duman sa barato magkarga, kundi day ta sigurado nga ni, baka pag-abot ki aldaw, marimatan sa tuyang mga bihikulo. Nakatipid ka ngayon ki 2 pesos per liter. Ang problema kaya sa mga masunod na bulan, masunod na aldaw, rimati man sa imong bihikulo. Diya tabi, Ma'am Rica Listana, good morning tabi sa imo madam. Maray na sa nini si Ma'am Rica Listana ta. Habang naghahaloy, sige ang gayon. Magom na nga ako, sir. Ano pa? Paitan na. Ano pa? May mga bago kita di ma-stress sa mga pag-restoryan, pero magayon ko niya ng barita sa mga para-tricycle. Kaya lang, bako pa digi sa probinsya. Duman pa sana sa Metro Manila. Taigwa ki ayuda baga sa mga para-tricycle. Ngunyan man na Martes, itatao na kan DSWD, so ayuda, cash assistance para sa mga tricycle driver na rehistrado. Ang kaipuan sa nadaa, siyempre may lista na iyan, ang kaipuan mo sa napag-claim kay itong cash assistance na hali sa satuyang gobyerno, ining apod kay ni fuel subsidy, na worth 5K, mga tugang, ang kaipuan mo sa nandarahon, driver's license mo. Paano so dahing driver's license na nagkakayod? Driver ka ngaya kan tricycle. Dahil kang driver's license, nahiling mo na yan. Yan sa nangaya. Ngunyan, uni, speaking of mga motorista, kang nakaaging Domingo, o dyan bagatabi Sir Willie sa San Lorenzo, ang bilib ako dyan sa San Lorenzo, tayang along National Road, mga maurag dyan ang mga CCTV. Big sabihon, talagang nagpupunksyunar pa sa mga CCTV dyan, mga bago pa siguro yan. Talagang perming nakukuha sa CCTV ang mga road crash. Yan mga aksidente po sa tinampo dyan sa San Lorenzo. Nakukuha tabi yan, nakukuha yan kan mga CCTV. Sabi ni Ma'am Liz, belated tabi, kay Mrs. Liz Manlapos Capos Abalon. Mrs. Liz Capos Abalon, salamat tabi belated sige, anong belated? Na late na? Ngaya, happy condolence ngaya sa imo. Happy condolence da. So, kang Domingo, may nahiling akong nasagi kan sarong bihikulo, so single na motor, ang lunad bados, tapos may aki pa. Ini ang problema. Ang nahiling tadigdi sa talagang mga aksidente po sa tinampo, so disiplina talaga. Dahil kita digdiki ngaya pigsasala sa mga aksidenteng araw kayan, kasi seman magusto kaya na maaksidente ka. Kudi, kung kita motorista, aram takuta na kung saan sa nakitang lugar mag-agi, baka maiwasan tatabi ang mga araw kaya na insidente. Ako kaya, pag nagmumotor ako, permi ako nasa gilid sana, right portion kan sa kuyang linya. Pag single na motor ka, o kaya dapat sa mga slow moving vehicle, dapat digdi ka sana sa gilid. Dapat aram iyang kan mga driver, kasi
Pagkuha mo pa sa nakilisensya, yaon andyan, pigtuturo iyan. Sintido ko mun nga ni, ngunyan, une, nahiling ko duman sa aksidente, ay ako kipigbabasol ha. Tanahiling ko sa CCTV Sir Willie, kung mahiling po nindo, naalanganin so bihikulo, tama-overtake ko ta na siya digdi sa single na motor, kaya lang medyo nang sa tahaw, kan tinampo. Pag o-overtake niya, nahiling kang bihikulo sa inutan niya, may kasabat na single man na motor. Na imbis makabilo siya, makabalyo sa ibong na linya, mahagip niya man so kasabatan niya. Kaya ang ginibo, ginilid niya, ginitgit niya sa single na motor, nasagi sa single na motor, oto baga nagtarambling na biyo sa driver tapos subados, nalunad, may aki pa. Nasagi. Nasagi ta. Nasa tahaw sa motor, naalanganin pag o-overtake kang bihikulo, kang kutse. Naalanganin, di buminalik sa linya, nasagi so single na motor na nasa parehas na direksyon. So ito nahiling ko. Ano ang adal na makukuata dyan? Dahil man kita pigbabasol. Sisayan magusto kang aksidente. Kung kita, mga motorista tabi, mga nagagamit kan mga kung aram tapo kung sa insan na kita, pwede ko tang maiwasan. Hilinga po nindo mga aksidente, araw po kaya nilingan nindo, mga single na motor, yaon sa tahaw kan tinampo nagpapadalagan. So tricycle, luway-luway na nga ni sudalagan kan tricycle, yaon pa sa tahaw kan tinampo. Pag binusinahan mo, madadagit pa sa imo. Dingon yan tanan sa tahaw so tricycle, nasa tahaw kan tinampo, ma-overtake sa totoo. Bigla man na gumilid so tricycle, bako nagkararibati na. Di ba? Hilinga po nindo, kadaklan po sa mga aksidente, araw kaya, disiplina. Dai po kitang mga disiplina. O lalo na dinagdagan pa kang e-bike. So mga e-bike, iyo man ang adi-adi naman dyan sa mga mayor na tinampo. Nasa tahaw patabi kan tinampo nag-aaragi. Hilinga na nindo, bakundakulan mga nagiging aksidente. So nakabisikleta, yaon sa tahaw kan tinampuman. Ay ano na tayo? Uning mga tricycle. Na imbis ko ta na digisa na sa gilid kan tinampo mag-agi, tanganing makabuilo sa mga marabas na mga bihikulo, inda. Dahil ko aram kung perming nalilingawan ninda o talagang dahil sindang pagkasabot, pag-abot sa pagpadalagan sa tinampo. Kasi ako, bako man ako kaskasiro, pag-aram ko, maski maluya, maski kung ano man, minsan dardar ako, masusibid-sibid ko. Ang dalagang ko, layluway. Pag layluway ako, digdisan na ako sa gilid. Lalo na pag nakamotor sana ako, layluway sana ako kanyaon sa gilid. Siguro, makakaibitar ka man hanggang sa aksidente. Ako pirang taon na siguro, pirang dekada na rin ako gagamit kan tinampo, pero hirak din Diyos tabi, Sir Willie, di pa man ako na aksidente. Hirak din Diyos. Kasi baka ako tama man sa pigigibo ko. Pag medyo nakainom na ako, ngunyan lalo na ngunyan, Sir Willie, dahil na ako naguli. Ngayon nakainom na ako. Nag-inom kami duman sa Kamalig. Gigibo ko kayan. Dahil na ako minauli. Duman na ako nakaturog. Minauli ako, kinaagahan na. Para safe ang sa imong buhay. Kung pipiriton mo, nakainom ka na nga ni, mamaniyo ka pa, ay may problema ka dyan. Maray kung nawawilding ang sa tuyang mga lawas, nadudugtong, ay kung nagkabararian ka, tapos nalanta ka na,
buhay ka pa, tigkakauyam ka na kan mga kapamilya mo, siserbihan ka, maray kung madiretso ang katulos pag na-aksidente ka. Aning idiretso ka na sa kampusan to. Ma-aksidente ka, magastos pa sa pamilya mo sa ospital. Ba kung problema na kulao? Di ba? Hilinga po nindo, kadakla ng mga aksidente pag nahiling sa CCTV, mahiling ta. Sana mapagurup-urup ta yan na. Dapat pala narob kayo ng gibuhon ta. Kasi itong last na aksidente ka nakaaging Domingo dyan sa San Lorenzo, naalanganin naalanganin ma-overtikuta ng bihikulo, private vehicle, nahiling niya may kasabat, guminilid giraray sa linya niya, nasagi niya, single na motor, lunad po, may lunad na bados, tapos may aki pansadit na yugon mo yan. Bakuntig babawal ngunyan, hanggang duwasan na ngunyan ang sunod mo dapat, ang backride mo, saro sana, may aki pa. Huni pa. Igwaman ko ta naki-helmet. Noong pag-aksidente, nagtaralbos helmet, nata, dain nakasarado sa strap, iyan ang problema taman. Hilingan kita. Masulog sa nakita helmet, nga ning day kita masita sa mga choro checkpoint, pero supurpos kang pagsulog dapat ki helmet. Iyan tabi, bako iyan props iyan, para makalusot ka sana sa mga checkpoint. Protection mo iyan kang buhay mo. Hilinga kang paka-aksidente, layog man sa helmet, pagbagsak kang mga lunad kang single na motor, sa helmet, tuminalbo. So payo mo dahil ang proteksyon, pagbagsak mo sa tinampo, pusak na sa payo mo, tas helmet mo na inot na itinalbo. Hilinga na po nindo yan. Di ba? Ibig sabihin, nag-helmet sa nasinda o kaya nag-helmet sa nakita, tangani na day kita ma-checkpoint, taigwa kita ki-helmet. Pero ang purpose kaya, ang proteksyon ang sa satuya. O dating sa sarado bago si strap digde. Nahiling na nindo, may mga nahiling ka mo nag-helmet, tiling at tabukas iyan. Pag na-aksidente, siyempre, pag natumba, matatanggal yan. Pag natanggal iyan, ang ipupusak mo sa tinampo, supayo mo na. Hain pa sa protection mo, puro helmet ka pa man. Di ba? Yan tabi ang mga nahihiling ta. Na sana maging adal ang satuya. Dahil kita digdi kipig babasol, wala po kita digdi, Madam Maria Elena Yamamoto, good morning tabi, Madam Maylene. Wala po kita digdi kipig babasol kung si say sumaysala or ano pa. So at least maging adal ini sa satuya. Magayon na nahihiling ta sa CCTV, mga arog kayan, kita na mismo na kapag isip-isip, ay, kaipuwan ta pala niya pag nag-helmet kita, nakasarado, nakalakso sa tuyang strap. Tanganing pag natumbaman kita, so helmet, nakaproteksyon man giraray sa payuta. And dapat sa insa na kita dapat mag-agi. Takong itong single na motor na ito, nasa gilid siya na, dahil kuta-kuta nangyari. Di ba? Nakabuilo ko ta so private na bihikulo, diretso ko ta. Dahil nasagi so single na motor. Di ba? Hilinga po nindong yan, dyan sa tinampo. So e-bike, inin mga tricycle, at anang maiwason sa gilid. Hilingan nindo ta na sa tahawon. Ni pasaro pa sa mga naobserbaran ko. Dahil nakakadang ugso driver, taigwa palang headset. Nagme-music gari sa cellphone o kung ano pa. Kaya bungog. Businahan mo, dahil manadadangog niya. Ito pala may headset. Dahil ko aram ko anong tigdadangog o anong tigano. Yugo-yugo nindo yan ng mga driver na yan. Kaya kung dahil tatabi madisiplin sa tuyang mga buhay, talagang abutan kita kaini mga nusaro, talagang problema nindo, aksidente sa tinampon na abuton nindo. May naila ko dyan ng mga driver na naka-headset. Tigbubusinahan na ka nasa likod, dahil manadadangog ta.
may pigdadangog. Linga na po nindo ya. Tapos pag nagka-aksidente, bakusan na yan ha. Magastos tabi. Talagang pagwarang disiplina abi madamay liniyan ang problema tadigdi sa Pilipinas kung mahal. Bata kita digdi ngas gugun man ang satuya mga batas. Reactive kita bako kita proactive. Pag may nangyari na, saka kita maaraksyon. Lalo na sa satuyang mga law enforcer. Aday pa man niya kinangyari. Bayasa na ngaya. Magkairidip ngayon pag may nangyari na. Pag may nangyari na kanya-kanya na yan. Na parapilan. Pairipalan. Huni daw ngayang gibuhunta ngaya. Taon ngayon may nangyari na duman. Di ba? Yan ang problema tadigi sa Pilipinas kung mahal. Kawaran po nin disiplina. Kung kita mga disiplinado, siguro mahaloy man kita sa ibabaw kang mundo. Kaya ngayay ka Mr. Hulbutana, disiplinahon mo ang buhay mo. Disiplinahon mo baka ngaya day maghaloy ang buhay mo sa ibabaw kang mundo. Piga-abuso mo ang lawas mo. Mili ngaya maray-rahi ka na naman ngaya. Biyo ka naman na agahan kita lang. Ikaman nga ngaya, dahil mo na disiplina ang buhay mo. Tapos sige mo na tiwa-tiwa. Disiplinahon mo man ang buhay mo. Tailingan na. Mata maray-rahi ka na ngaya naman. Inabuso mo na naman. Biyo ka naman nagkaaraga. Kaya ngaya, disiplinahan ang buhay mo. Bago ka magpaparatiwa-tiwa dyan. Serbisyo asin reparo. Nadamay lugod ako. Napay ni. Ngayon na ninduan. Pati ako nadamay. Pati lugod ako nadamay. Kangayang hidap. Sabi sa kuya kang Licha Tita versus, gusto mo ngayon naman na mag-stardig di sa ospital? Sabi sa ko ni Tita, gusto mo ngayon naman digdi mag-star sa ospital? Ako pwede man baga. Dakol niya ako digdi bibilab. Dakol na bibilab sa ospital na mag-aalaga sa ko. Yagon mo yan na oras-oras kapig BBP. Buhay di ganyan. Oras-oras kapig BBP tapos haputon ka, sir, kumusta tabi ang pagmati mo? Nya Na ikaw ay isang musmo. ya gusto mo ngayon di mag-star? Ang alam. Sige na ngayon, tabunaran na naman. Oy! Dangoganin din ng ekstruta. Talaga ang buhay. Lagi kang nasasabihan. Pagkat ikaw ay Bako ka na nga ni ngaya bata, gusgus ka na. bakalaman. Makinig Dahil ka pa ngayon nagtatanda. tayo. Pagkat musmus ka lamang. At malaman ng maaga ang wasto sa kamalian. Alas 8 na. So, digdita naman po muna para mintras na tatapusin na sa tuyang programa. Ngunyan tabing Martes. Salamat tonon ha sa mga nagbati sa tuya. Nagpaabot kay mga magagayuno na mga mensahe sa tuya pong kumpleanyo. Salamat tonon tabi sa indo ha sa mga nakiugma sa tuya. Salamat ton tabi. Sir Willie din nakaabot. At nauunawa Si Sir Alwin alam na. Sir Willie, naagahan na kami. Nahapunan pa, nabanggihan pa. Ako, bako ko naman birthday. 15 na bagay ako ini. Mapit siya 16 na. Nagdipuasan kami, 16 na. Hindi na pangyari naman kang buhay tayo na. Inay! sanang malaman ang
ako. Tama iyan, pag nakainom na ya ako kita, kung saan kita nagiinom, duman na kita makaturong. Dahil na kita magpara drive pa. So duman kami na agahan. Sa safe man na lugar. Kaya po, salamat tonon ha. Sa pangaran po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, thank you. Sa pangaran man po ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Renier Burse, Attorney G.I.O. Bonggao, siyempre kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Kapart Abela, kay BM Carol Siga, BM Big Siga Jr. sa Best Cafe. Thank you. Sa pangaran po ni Maestro nila doon ni SM Sir Tony, ako po ang sa indong lingkod Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana at yan sa pagpapadagos niya to kan mga iba pa niya itong pag-orerestoryahan duman po sa 107.7 radyo natin Tabako. Alas 10 do alas 11 sa programang Sutama sa na. Diyos sabikos! Domo arigato. Ringat po kita. Bye-bye. Sa aga naman ha. 7 to 8. Hindi po yan sa serbisyo asin reparo. Yo! Iringat po kita! Adios! Bye-bye! Sa katangi-tanging bata, Serbisyo asin reparo. kailangan malaman natin kimikin sa kuskusan. Muli sa gabi. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.